Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This is MB Coaching BTR သတ္တမတန်း ပထဝီဝင် အခန်း 4, Day 30, ရက် 30 အခန်း 4, အာဆီယံ နိုင်ငံများ၏ ဒေသန္တရ ပထဝီဝင်။ Asiyan dec ókkolor raijjowari geographical hísab ókkol. လီဒသမတံ 4 nombor akkengor 1 nombor sobok, Cambodia nenge, ortat Cambodia decor geographical history ókkolor babute añára foijjum. အခန်း 4, 4 nombor akkeng, အာဆီယံ နိုင်ငံများ၏ ဒေသန္တရ ပထဝီဝင်, Asiyan dec ókkolor tarar raijjowari geographical hísab kitab ókkol nidan, nide, nidan. ဤအခန်းတွင် hóde e akkeng ibar moidde အာဆီယံ နိုင်ငံများဖြစ်သော Asiyan dec ókkol óilde Cambodia nenge, Vietnam nenge, Thai nenge, Malaysia nenge နဲ့ Lao နိုင်ငံတို့၏ တည်နေရာ မြေမျက်နှာသွင်ပြင်၊ ရေဆင်း ရာသီဥတု သဘာဝပေါက်ပင်၊ လူဦးရေနဲ့ လူမျိုး၊ စိုက်ပျိုးရေး မွေးမြူရေး၊ တွင်းထွက်ပစ္စည်း ထုတ်လုပ်ငန်း၊ စက်မှုလုပ်ငန်း၊ ပို့ဆောင်ဆက်သွယ်ရေးနဲ့ မြို့ကြီးများအကြောင်းကို လေ့လာသင်ယူကြရမည်ဖြစ်သည်။ ဤအခန်းတွင် hóde akkeng ibar moidde အာဆီယံ နိုင်ငံများဖြစ်သော Asiyan dec ókkol óilde Cambodia nenge, Cambodia dec, Vietnam nenge, Vietnam dec, Thai nenge, Thailand, Malaysia nenge, Malaysia de, Lao နိုင်ငံတို့၏ Lao nenge, e decin ókkolor, ortat Asiyan dec ókkolor တည်နေရာ, tarar location. တည်နေရာ mani óilde ziyót boiça asé zaga híyanore English ot location, Burmese or moidde တည်နေရာ, ortat boi asé de zaga ba boiça zaga. မြေမျက်နှာသွင်ပြင် meçir cókol, ရေဆင်း fanir solasol, hoikkattún hoikka, ရာသီဥတု mousum, သဘာဝပေါက်ပင် kuduroti bábe fuçe de gasgasali ókkol, လူဦးရေနဲ့ လူမျိုး manúicor gonnona de manúicor zat, စိုက်ပျိုးရေး aldol casbas, မွေးမြူရေး goru sóol fala dula, တွင်းထွက်ပစ္စည်း ထုတ်လုပ်ငန်း kuduroti hózina ókkol kuattún tulonor harbar, စက်မှုလုပ်ငန်း industrial has karbar, ပို့ဆောင်ဆက်သွယ်ရေး ek zagar loi ek zagattún malamal fathon ar taalukat goron, iín edde မြို့ကြီးများအကြောင်းကို boro boro cóor ókkolor hál hakikot ókkolore လေ့လာသင်ယူကြရမည်ဖြစ်သည် añára tahakik gorí cíki loi faijjum de ói. ဤ သင်ခန်းစာနဲ့ ပတ်သက်၍ hóde e sobok loi taalukat gorí သင်သိရှိပြီးသော tuñí zanit faijjó de အကြောင်းအရာ hál hakikot ókkol. ထိုင်းနိုင်ငံနဲ့ လာအိုနိုင်ငံတို့သည် Thailand dec edde Lao dec dunuwan မြန်မာနိုင်ငံ၏ Borma decor အိမ်နီးချင်းနိုင်ငံများဖြစ်ကြသည့်အပြင် dengoijja bangoijja dec ónor badeyó အာဆီယံအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံလည်းဖြစ်သည် hóde ASEAN or camil dec ókkol ói. Honnán? Thailand edde Lao. ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံ၊ ဗီယက်နမ်နိုင်ငံ၊ မလေးရှားနိုင်ငံတို့သည် yar bade Cambodia, Vietnam, Malaysia e tinuwan အာဆီယံအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံများဖြစ်သည် ASEAN or goilla asé de dec ókkol ói. ဤသင်ခန်းစာပြီးလျှင် hóde e sobok iba cec óile သင်သည် tuñí အောက်ပါတို့ကို သိရှိမည် hóde nisodor gínore zanit fariba. ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံတွင် Cambodia decor moidde ကမ္ဘာ့ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များ စာရင်းဝင် အင်္ဂါဝတ် ဘုရားကျောင်းနဲ့ ရေပေါ်ရွာများ တည်ရှိခြင်းတို့ကြောင့် ကမ္ဘာလှည့် ခရီးသွားလုပ်ငန်းတွင် ထင်ရှားသောနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံဖြစ်ကြောင်း သိရှိမည်။ Hóde ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံတွင် Cambodia decor moidde ကမ္ဘာ့ယဉ်ကျေးမှုအမွေအနှစ်များ စာရင်းဝင် World Heritage ecor list ot goilla အင်္ဂါဝတ် ဘုရားကျောင်း ziyan asé, Angkor Wat ekkán tarattí mondir asé, ene kamma ólor. E Angkor Wat ziyan mondir asé, mondir iyan edde ရေပေါ်ရွာများ တည်ရှိခြင်းတို့ကြောင့် fanir uore fara ókkol tákonor duara ကမ္ဘာလှည့် duniya sofor gore de, duniya gúre de e manúic ókkol, sofori manúic ókkol saá sita gore de yíanolla bóli duniya gúri saá de héndilla maincór soforiya has karbar yíano beca beci mochúr ói de héndilla ekkán dec ói. Dec yíanor moidde, Cambodia dec yíanor moidde hás gorí manúic fanir uoror fara ziyán asé yían saite no zaileyó ói Angkor Wat ဘုရားကျောင်း ziyán asé yían hámaka saite zai. Kiyólla hoilé éçe ekkán tará yían ódode Buddhist, mani kamma ólo Buddhist, hé decot kamma ziín asé íno Buddhist. Ei Yíanor moiddé ekkán ziyán mein círi asé, bicí uñsol círi bóle. Círi yíanot mane ei uçíyoré tók goni, uçíyoré zodi tuñí 100 faiyó de óile namte faiba de ekkán hom. Endilla ekkán bóle e oñboi tilismati asé. Yíanolla bóli ze honó manúic fúnonor uáñre uáñre duniya gúri gúri sófor goré de héndilla manúic hotá yían fúnonor sáñte sáñte mane dec yíanot zaibállai mane ekkán arzu goré ba jinis yían saibállai. Yar baade Biyanen engendi, Biyanen dec ziyán asé yían, အရှေ့တောင်အာရှတွင် ပါဝင်သော fuk dóinor Aca thaikor moiddé asé de, နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံ ဖြစ်သည်, ene ekkán dec ói. Indochina ကျွန်းစည်၏ Indochina diyar အရှေ့ဘက်ဆုံးအပိုင်းတွင် ekbare céc fukor hissar moiddé တည်ရှိပြီး tákiyoré အရှေ့တောင်အာရှနိုင်ငံများ fuk dóinor Aca thaikor dec ókkol, ဥရောပနိုင်ငံများ Yurupiyo dec ókkol, အာဖရိကနိုင်ငံများ နဲ့ Afrikar dec ókkol edde ပင်လယ်ရေကြောင်း ဆက်သွယ်မှုရှိကြောင်း doriyar fanir lainor taalukat asé de yían sáse tici naindi aró zana zai. မလေးရှားနိုင်ငံသည် Malaysia dec hoó de yían, မလေးကျွန်းစည်ပေါ်ရှိ Malaidiyar uore asé de, အနောက်မလေးရှား နဲ့ Foscímor Malaysia de Borneo ကျွန်းပေါ်ရှိ Borneo diyar uore asé de, အရှေ့မလေးရှားဟူ၍ fukor Malaysia bóli hoiyóre, အပိုင်းနှစ်ပိုင်းရှိပြီး duiyán hissa tákiyoré, ပင်လယ်ရေကြောင်း ဆက်သွယ်ရေးသည် doriyar fanir lainor taalukattan အရေးပါသော zoruri adi ပို့ဆောင်ဆက်သွယ်ရေးလုပ်ငန်းဖြစ်ကြောင်း malamal fatháibálla de aníbálla ekkán taalukati rasta ói de yían tici naimmi zanit faijjó. ထိုင်းနိုင်ငံသည် Thailand deccán óilde သာယာလှပသော cúndoijja အပန်းဖြေကမ်းခြေများရှိ၍ zironor, zodiyo ba ítara အပန်းဖြေကမ်းခြေ hoór, အပန်းဖြေကမ်းခြေ no, muloto óilde londai goronor mane diya ókkol. Phuket hoiyóre kissú eçe diyar nam asé. Ei Phuket diya inor moiddé open mane ki najayez has karbar sole de. Fura Thailand, fura world or moiddé mochúr óilde mane ki zoto najayez has karbar ókkol asé. Mane kutta kuñiror dhílla luçon óite loi ei mane illegal weapon kina besa, illegal drug supply, illegal drug mafia, ín beggún mane ki táke de dec yíanot. Sobce mane ki general manúic zade londai goríbolla dec yíanor moiddé. Londai kúbi hosta, kúb hosta eçe. Londai kúbi hosta. Mane 20 dholar diyóre gomai fore fura dinolla fa. Endilla hosta. Ene mane ki ek hotái zaide eçe mane ki londai goríbolla. Ei londai goronor has karbar ín tákonor duara ခရီးသွားလုပ်ငန်းများကြောင့် ထင်ရှားသည် ei mane အပန်းဖြေကမ်းခြေ zin asé, inor moiddé sóforiya has karbar beci mochúr bóle. Hoçé Thailandot. လာအိုနိုင်ငံသည် Lau deccán óilde အရှေ့တောင်အာရှဒေသတွင် fuk dóinor Aca thaikor moiddé ပင်လယ်သို့ doriyar uzu တိုက်ရိုက်ထွက်ပေါက်မရှိသော direct doriyar uzu bair óibolla honó hal ba ei ပင်လယ် nai de tolla bóli ကုန်းပိတ်နိုင်ငံဖြစ်၍ kulgira, mane kulgira ekkán dec óiyoré ပင်လယ်ရေကြောင်း ဆက်သွယ်မှုမရှိဘဲ doriyar fanir laine honó taalukat no táki ကုန်းတွင်းရေကြောင်းလမ်းအဖြစ် kulor bútore ene fanir lain hísabe မဲခေါင်မြစ်ကိုသာ Mekong hálore be အဓိကထား Mekong hálore adhika rakíyoré ဆက်သွယ်ရကြောင်း taalukat gorí fare de yían tici naindi buza zai, zana zai. Lidot amma ti sair nombor akkengor ek nombor sobok Cambodia nange, Cambodia. Tinge lamaise sobokor forisoy. Cambodia nange di Cambodia deccán óilde အရှေ့တောင်အာရှတွင် ပါဝင်သော fuk dóinor Aca thaikor moiddé cámil asé de အာဆီယံအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတစ်နိုင်ငံဖြစ်ပြီး fuk dóinor Aca thaikor moiddé asé de cámil asé de ASEAN group or ASEAN somajor ekkán dec óiyoré မဟာမဲခေါင်ဒေသခွဲနိုင်ငံများအဖွဲ့ Greater Mekong Sub-Region, GMSC, mane မဟာမဲခေါင်ဒေသခွဲနိုင်ငံ eအဖွဲ့ ziba asé, orthat sodor GMS, GMS somaj ziba asé, orthat Greater Mekong Sub-Region Area. Ei somaj ibaró Somaz íbattu góilla dec ói, honnán Cambodia. Tene yíane, accá, Cambodia yíanor location edde mane ki area. Cambodia နိုင်ငံသည် Cambodia deccán óilde အရှေ့တောင်အာရှတွင် ပါဝင်သော နိုင်ငံဖြစ်သည်။ Fuk doinor Asia thaikor moidde camil asé de ekkán dec ói. မြောက်လက်တီကျူ uttoror latitude ၁၁ degree နဲ့ 11 degree edde 14 degree ကြား တည်ရှိသည်။ Ortát uttoror latitude 11 degree ttún 14 degree dormiyanor moidde asé. အရှေ့လီကျူ fugor longitude 102 degree 30 မိနစ်နဲ့ 102 degree 30 minit edde, tóile 30 minit óile adá degree. 1 degree moidde 60 minit asé, tóile 30 minit óile adá degree. Ortát 102.5 degree ttún 107 degree, ortát 107.5 degree dormiyanor moidde asé. ကြားတွင် တည်ရှိသည် dormiyanor moidde asé. အရှေ့မြောက်ဘက်တွင် hóde fuk uttore, လာအိုနိုင်ငံ Lau dec, အရှေ့နဲ့ အရှေ့တောင်ဘက်တွင် fuk edde fuk doine, ဗီယက်နမ်နိုင်ငံ အနောက်တောင်ဘက်တွင် fuk foccím doine, ထိုင်းပင်လယ်ကွေ့ Thailand or zibá doriyar thek asé íba, အနောက်မြောက်ဘက်နဲ့ အနောက်မြောက်နဲ့ မြောက်ဘက်တွင် fuk uttore edde uttore, ထိုင်းနိုင်ငံတို့ တည်ရှိသည်။ Hóde Thailand dec asé. ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံသည် Cambodia deccán óilde 181,035 စတုရန်းကီလိုမီတာ ကျယ်ဝန်းသည်။ Cambodia deccán óilde 1,81,035 square kilometer boro asé, sóra asé. မြေမျက်နှာသွင်ပြင် ortát Cambodia dec yíanor mane ki meçir cókol. နိုင်ငံ၏အရှေ့ဘက်တွင် hóde decór fuge, မွိုင်ကုန်းမြင့်ရှိပြီး Muay namor ekkán usol zaga tákiyóre 1,219 မီတာအထိ 1,219 mitar foijjonto မြင့်၍ usol óiyore မဲခေါင်မြစ်ဖက်သို့ mane Mekong hálor uzu နိမ့်ဆင်းသွားသည် mane ki aste aste nisu óiyore tol fori giyé. မြောက်ဘက်၌ hóde uttore ဒန်ရက် တောင်တန်းများရှိသည် ဒန်ရက် murar cúr ókkol asé. တောင်ဘက်တွင် hóde dohíne တောင်မြောက်တည်းနေသော uttor doin cúr ói asé de Elephant တောင်တန်း Elephant Mountain ရှိသည် asé. အလယ်ပိုင်းချိုင့်ဝှမ်း၏ အနောက်ဘက်၌ mazor fuainna zaga kul zagar mane foccíme, အနောက်ဘက်၌ foccíme ထိုင်းနယ်နိမိတ် ထိုင်းနိုင်ငံနယ်နိမိတ်နှင့် ထိစပ်နေသော Thailand or border loiyóre bazi asé de Cardamom Mountain များရှိသည် Cardamom far ókkol asé. ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံ၏ အလယ်တွင် Cambodia dec yíanor mazé ချိုင့်ဝှမ်းရှိပြီး ba fuainna zaga ba ortát kul zaga ba fuainna zaga tákiyóre ဘက်ပလ္လင်တွင် hóde sairó faldi ကုန်းမြင့်များရှိသည် mane ki usol usol far ókkol mura ókkol asé. အမြင့်ဆုံးတောင်မှာ sobcheye usol mura óilde 1,823 မီတာရှိ Phnom Aural တောင်ဖြစ်သည်။ Zibá 1,823 mitar usol, tóile 1,823 mitar íbare zodi añára tin diyóre miyok di de óile, tóile mone goró ei giyare fa zaibo diriya. Mane ei, sorry, tin diyóre miyok dile óibo. Tin diyóre miyok di de óile añára hare faiyum, ei, fudore faiyum. Fudore faiyum. Mane 3 fude 1 mitar. Tóile tin di miyok di de óile añára fut faiyum. E 1,823 mitar usol Phnom Aural zibá thong asé, far mura asé, íba asé. Hoto usol hoto, sobcheye usol mura zibá asé Cambodia moidde, íbar nam óilde Phnom Aural. ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံတွင် hóde Cambodia decór moidde Tonle Sap ချိုင့်ဝှမ်း Tonle Sap kul zaga ba fuainna zaga, မဲခေါင်မြစ်အောက်ပိုင်း Mekong hálor nisor mikká, ရေလွမ်းလွင်ပြင်နှင့် mane faní táke de héndilla diya de, Bassac River မြစ်ဝှမ်းလွင်ပြင်တို့ ပါဝင်သည်။ Bassac hálor sor ókkol ba diya ókkol asé. ရေဆင်း faní kiba, hoikkattún hoikka sole. Añárar zenne ki añárar Bormar moidde uttorottún doine sole, uttorottún doine sole. ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံ၏ အရှေ့ဘက်သုံးပုံတစ်ပုံ၌ hóde Kambodiya decór, Kambodiya decór fuge, fuge tin borator ek borator moidde Mekong mijji di Mekong borhallan Aleban Chaiwingo Fuan mazor ziyán plain area asé, yíanoré bóle Myanmar town attai uttorottún doini kettain sisindi, mane uttorottún doin mikká siriyóre solafira goijjé, honnán Mekong hallan. Tunglese medi, yar bade hóde Tunglese hal ziyán asé yían Miuro tarar rajdán Phnom Penh anné nai, Phnom Penh or dháke Mekong mine Pausumbi, Mekong halor loi miliyóre Mekong ne base mi api, Mekong halor de base hal hísabe piyaiyóre abar kuituabi, abar forokoi biyane nenge ma desing Vietnam decottún abar town tiyó pingle tedu doinor China dorjar uzu siwin tuadi soli goille goi. Yadi uru mosum. Leban Chaiwin de tadi mazor kul zaga ba plain zaga. Apu bain sabana yadi uru yasidi goromor hissar sabana yadi urure fa. Juin lama November ladi mu uru Jun macottún, Jun macottún ei November mac mu uru December lama Juin ladi, yar bade December macottún Jun mac foijjonto nue uru fiddi, mane goromor mousum ói. Te nainge lungdui fura decor moidde apu bain goromor hissar moutum yadi uru yasidi. Orthat goromor hissar monsoon radi uru mane mousumore fa. Moutum ziba leikké iba óilde English word monsoon. Mane monsoon mousumore fa. Yar bade tabawa pabi ne mesilwa kuduroti babe fure de gas gasali ele de fasha medir foron. Mekong mine Tunglese midoi, Mekong haler de Tunglese hal ziyan asé, e dunuwanor Recembi fani fuliyóre, fani bariyóre, anemia jong muralaba orokkolor duara, Aleban Chaiwin de tadi mazor kul zaga, plain zaga ziyan asé, iyan me oza kongdo fasha medir bolbala óide deta fidi zaga ói. Orthat fottek bosór zodi halor fani uriyóre zodi nogol boiyé dóile ei mani giyahin, zagahin, eniyoto boli óibo. Amni singta miyago har hamisha hail toru taza táke de, héndilla gas bon okkolore neya anne duin thoiya ere zaga, beca beci zaga okkolor moidde lok fa zai, Tunglese ain pewen jinne, Tunglese halor atara fedde, Mekong miti shaudui, Mekong halor lainor moidde, apu bain goromor hissar, yop phet thom miyago, fata zori fore de erimma, ei giya okkolore, ei gas bon okkolore thoiya di lok fa zai. Tunglese ye ain, Tunglese ei giya fanir, mane añárar bacát óile dhoóñr dhoóñr dheba ariya, mane dhoóñr Tunglese fanir dheba ba fanir guda, fanir guda. Ene yar bade Mekong mine Mekong haler de Misonge miyading, sóñço hañço hal zura okkolor moidde me oza kongdo fasha medir bolbala óide, me silo agu fasha medir forolore thoiya di lok fa zai. Nengei ashe tong badui decor fuk doine mi tong so mi miyagu, orthat ziba oinor far asé, oinor farottún uggúa ei oinor moto uggúa ki uçé direct, mane ki soye, sore uçé, mane erimma sore iba thánda ói zaile so miye boni zaigói diriya so miye, mane orthat oinor zilha meçi, oinor ki meçi, zilha meçi okkol thoiya di lok fa zai. Lu uiyene lumiyo manúcor gonona de, manúcor zat. Eta sikna, eta sikuni kuni, sikun kuni, 2017 sonor lu uiye ma adamcumari ba manúcor gonona accíl de seiccau tenjo fiddi matro 16 million. 16 million mane 1 kuthi 60 lakor uore, 1 kuthi 60 lakor uore manúc 2017 salor gona onuzayi accíl. Tóile ehón dóro 1 kuthi 60 lak íba bari tariyóre 1 kuthi 80 lak moto óit fare. Kiyólla hoilé Dec ínottú beggún zumma samma, ódode Mogol zat, suk gura, nak setta, Mongolian pattern íba, Kama zati ódode, añárar Bormar zun asé zati hégunori. Tóile íinne tó ehón mane ek gasór ek gula noó, dui gula. Tóile añára musolmanottú zebabe mane ki population hom thaimor moidde bare, ítarattú endilla hom thaimor moidde no baribó. Tóile dui sair fañs só, ho bosór, 2017-or gonona eddur faiyé dé óile, 18-ottún hísab goille 3 bosór, tine saire 7 bosór. Ei 7 bosóror moidde tarattú dóro, e hoóidde dura 20 lak anik baribar sombabona asé. Cambodia နိုင်ငံ၏ လူဦးရေ၊ Cambodia decór manúicor gonona 95 ရာခိုင်နှုန်းခန့်မှာ cótkora 95 zon óilde ကမာလူမျိုးများဖြစ်သည် Kama zati ókkol ói. လူဦးရေအများစုသည် bec hícca manúicor, bec hícca manúic မြစ်ဝများနှင့် hál kuilla zaga ókkolot de မြေနိမ့်ဒေသများတွင် nisu zaga ókkolor moidde အခြေချနေထိုင်ကြသည် mane permanent bosot gore, အခြေချ mane permanently tákon. အခြေချနေထိုင်ကြသည် mane permanent bosot gore. Tóile ítarattú Bouddha bata mane de honno Theravada Bouddha bata, ziba añárar Bormar moidde Bouddha bata falon gore, íba óilde Theravada. Yar bade Mahayana ziba hoó, íba Hindu edde, Hindur kissú, Hinduttún mone hoó tinno sairgó debotare ítarao mane Mahayanar moidde. Tóile Mahayana de Theravadar bec kom iyana. Hinduttún tinno sairgúa loiyóre zará mane, mane something Hindu, maximum Buddhist, íba óilde Mahayana, ar ziba Thera asé, íba óilde Bormar moidde ziba mane Gotoma Miya Zopeyare, mane head of the god banaiyóre, mane ziba mane íba óilde Theravada, ar Mahayanar moidde Hinduttún hoeggúa mane ki nefeyare mane. Yar bade ခရစ်ယာန်ဘာသာ, ခရစ်ယာန်ဘာသာ de နတ်ကိုးကွယ်မှုများရှိသည်။ Christian dormo de ar oinnainno ene but fuza ókkol asé. နတ်ကိုးကွယ်မှု mane bibinno dhoikka mane huda ókkolore mane deriya, but ferot huda, in but ferotta. Bibinno dhoilla mane ki ne ókkolore mane. Ei óilde mane နတ်ကိုးကွယ်မှု. Yar bade စိုက်ပျိုးရေး, casbas, aldol. ကမ္ဘောဒီးယားနိုင်ငံ၏ စီးပွားရေးသည် Cambodia decór sodori óilde စိုက်ပျိုးရေးကို အခြေခံသည် စိုက်ပျိုးရေး orot, ortat mane aldol casbas orot darmodar. စိုက်ပျိုးရေး စိုက်ပျိုးမြေ၏ စိုက်ပျိုးမြေ ဧရိယာ၏ casbas aldol gorónor za zaga asé tar 85 ရာခိုင်နှုန်းခန့်မှာ cótkora 85 percent စပါးစိုက်ပျိုးရေး. Macállah, iyanor moidde to ítara kúb mane ki giya age asé. Mane aldol gorónor zagar cótkora 85 bák zagare zodi tuñí dán gorí faijjó en hoilé, tóile ar dec iyanor moidde bátor obab no óibo. ဖနွမ်းပင်လွင်ပြင် မြေကွက်များနှင့် ပစိတ်မြေတစ်လျှောက်လွင်ပြင်များ တုန်လေစက်အိုင်လွင်ပြင် အနောက်မြောက်ဘက်ဒေသ တိုင်းပင်လယ်ကွေ့ကမ်းခြေ မြေနိမ့်ဒေသများနှင့် တောင်စောင်းဒေသများတွင် စပါးကို အဓိကစိုက်ပျိုးသည်။ Ó, ítarattú dán no hoito. Ítara to hono zaga háli no raké. ဖနွမ်းပင်လွင်ပြင် ítarar Phnom Penh or ziyán ei dhiya ba plain area asé, iyanot gore Mekong hálor de basek hálor, hálor lainor moidde hálor saitta zin mane ki plain zaga ókkol asé, inot gore Tonle Sap ziba fanir boro dheba asé, dheba ibar foccímor de uttoror zin plain area asé, inot gore. Yar bade တိုင်းပင်လယ်ကွေ့ကမ်းခြေ er zin nisu zaga ókkol asé, မြေနိမ့်ဒေသ nisu zaga zin asé, inot gore. Yar bade တောင်စောင်းဒေသများတွင် murar bútore zin mane ki murar toli ókkol asé, hínot gore. Mane inor moidde bole စပါးကို dánore အဓိကစိုက်ပျိုးသည် hás gorí laga. ဆန်စပါးနှင့် ရော်ဘာသည် dánor de robar နိုင်ငံ၏ decór ပို့ကုန်သီးနှံဖြစ်သည် mane mal fathonor, malamal baire fathonor gulagala ói. Mane သီးနှံ mane to muloto gula, gular bútore ódode dán, soil ineo camil asé. robadi, robar óilde dhutiya miyasun saipyo bimpiddi, tara ek nomborot goré de dán, dui nomborot goré de robar. Robagu hóde robaroré, Ecefa Thongkung Deta Diu fukor zin uñsu zaga ókkol asé, murailla zaga ókkol asé, inor moidde saipyo di laga. Yar bade Pyong, ei giyari, mokkagula, bebise, orol dana ziba asé, iba ari, iba bebise, yar bade wa, ei futagula, se, mane ada fata, ceng, kucel, ngayugaw, moris, kofi, ene ngayugaw óile oi giya wa, ei gulmoris, gulmoris, kofi, añára sa hái de ze sa, kofi ziba asé, kofi iba, sa di dogole hóde in ókkolore yó saipyo jadi ki goré tara, mane laga zuka goré. Acá gorí buzít faijjó, aijja sobok óilde eddur, hoito arek sobokor moidde incállah Cambodia nange fura uri zaibogói. Fura topic loi no fare de, in beci lomba sobok ói zargói, etolla buli fura topic loi no fari. Acá gorí buzít faijjó, beggúne like gorí aiba, share gorí aiba, subscribe goríte kiyó no búliba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.